Tu peux parler plus fort? Il aime parler seul. Ne parle pas comme ça. Ma mère a parlé avec mon professeur. J'ai parlé avec ta mère hier. Il parle de ce nouveau film. Nous parlons de son enfance. Elle parle de Paul. Elle parle de son mari. Il a parlé à son fils, va te coucher vite. Il lui a parlé, va te coucher vite. Je veux lui parler de cette affaire. Je lui parle de ma fille. On m'a beaucoup parlé de toi. 久仰你的大名。On m'a beaucoup parlé de vous. 久仰您的大名了。Bonjour, bonjour à tous, je suis Liliane. 大家好，我是 Liliane。今天这个视频呢，我想要跟大家分享法语口语当中非常常用的一个动词 parler， 最常用的6种用法。那这个动词 parler， 它主要的意思表示讲、说话、谈论的意思。那这个 parler 的第一种用法就表示讲、说的意思。比如说 Je parle français。Je parle français， 我说法语。Je 主语是我 ，parler 对应的 je 的动词变位是 parle。français 是法语，我说法语。Je parle français。再举一个例子，你能说话大点声吗？你能大点声说话吗 ？Tu peux parler plus fort？Tu peux parler plus fort？Tu peux 这个 peux 呢是 pouvoir 这个动词变位表示能够的意思，这是一个情态动词，后面用动词原形 parler plus fort。plus fort 表示更大声的意思 ，fort 表示大声强烈的意思，就是更大声的意思。Tu peux parler plus fort？ 再举一个例子，你不要那样说话 ，ne parle pas comme ça。Ne parle pas comme ça， 这里面用的是一个命令式哈，就是省掉主语，对应的这个主语其实是句，对应的动词变位 parle。记得这个 parle 在命令式当中啊，动词变位之后有这个 s 要把 s 省掉啊。Comme ça，comme ça 就是像这样子，也就是不要这样子说话的意思。Ne parle pas comme ça， 比如说某个人可能说话带出口啊，或者是你觉得他非常没有礼貌，你就可以跟他说 Ne parle pas comme ça。不要这样子说话的意思。再举一个例子，他喜欢自言自语 ，Il aime parler seul。Il aime 这里面有个连读哈 ，aime 这个动词呢是 aimer 的动词变位，跟这个 il 有个连读 ，il aime，il aime， 这个 aimer 也是一个情态动词，后面用动词原形 parler。Il aime parler seul，seul 这里面用作副词，表示单独的、独自的意思。Il aime。parler seul 他喜欢独自说话，也就是他喜欢自言自语的意思。Il aime parler seul。Il aime parler seul。接下来我们学习这个 parler 的第二种用法，就表示跟某人交谈是 parler avec quelqu'un 用的这个介词呢是 avec。parler avec quelqu'un 跟某人交谈，比如说 J'ai parlé avec ta mère hier。J'ai parlé avec ta mère hier。这里面用的是复合过去时哈，这个 parler 呢，它在复合过去时当中呢，用 avoir 作为助动词对应的 je 呢是 a，je 遇到元音开头把 a 省掉了。J'ai parlé avec ta mère hier。这里面 avec 是和同的意思 ，ta mère 是你的妈妈mère 是阴性的名词，记得你的妈妈是 ta mère，hier 是昨天的意思。昨天我跟你妈妈交谈了 ，J'ai parlé avec ta mère hier。再举一个例子，我的妈妈跟我的老师交谈了。Ma mère a parlé avec mon professeur。Ma mère a parlé avec mon professeur。那这里面同样的是用复合过去时哈。那这个 parler 同样的也是用 avoir 作为助动词哈，对应的这个ma mère 是用第三人称的这个 avoir 的动词变位是 a。Ma mère a parlé avec mon professeur 我的妈妈跟我的老师谈话了 ，Ma mère a parlé avec mon professeur。接下来我们学习这个 parler 的第三种用法 ，parler de quelqu'un 谈论某人 ，parler de quelque chose 谈论某事哈。parler 后面用介词的哦 ，parler de quelqu'un，parler de quelque chose。比如说我们在谈论他的童年 ，nous parlons de son enfance，nous parlons de son enfance。这里面呢。nous 对应的这个 parler 的动词变位是 parlons， 然后后面加介词的，然后呢加某件事情，这里面的事情呢是他的童年 son enfance， 这里面 enfance 表示童年的意思，那他的童年用 son， 然后有个连读哈 son enfance。
nous parlons de son enfance， 我们在谈论他的童年。再举一个例子，他们在谈论这部新的电影。Il parle de ce nouveau film. Il parle de ce nouveau film. Il 他们第三人称复数对应的这个 parler 的动词变位是 parle。Il parle 后面加介词的谈论什么呢？ce nouveau film 这部新的电影，因为电影是一个阳性的名词，我们用 ce 表示这，然后呢，新的也是用阳性形式的这个形容词 nouveau。ce nouveau film 这部新的电影 Il parle de ce nouveau film. Il parle de ce nouveau film. 接下来我们举几个例子，把这个 parler de quelqu'un 运用起来比如说她在谈论她的丈夫 Elle parle de son mari.Elle parle de son mari. 这里面 elle 对应的 parler 的动词变位呢是 parle。elle parle 同样加这个介词的，后面加人的这个名词那谈论的是谁是她的丈夫 son mari， 因为 mari 是一个阳性的名词，用这个主有形容词阳性单数形式 son mari 她的丈夫。elle parle de son mari， 她在谈论她的丈夫。parler de quelqu'un 这个的后面也可以加一个具体的人名，比如说他们在谈论 Paul 耶 Elle parle de Paul。Elle 是第三人称的这个复数，对应的这个 parler 的动词变位是 parle。Elle parle 同样加这个介词的，后面直接加人名Paul 他们在谈论 Paul 哦。Elle parle de Paul。你看女孩子都一般比较八卦，对不对？如果 Paul 是班上新来的一位同学，又长得很帅这时候他们在谈论 Paul 耶。Elle parle de Paul。Elle parle de Paul。Elle parle de Paul。接下来我们学习 parler 这个动词的第4种用法，对某人说话 parler à quelqu'un。注意咯，这里面的介词呢是这个介词对某人说话用这个介词 parler à quelqu'un。我们来举几个例子把它运用起来，比如说 Il a parlé à son fils va te coucher vite。这句话的意思是说他对他的儿子说赶快去睡觉的意思。Il a parlé à son fils 这句话呢用的是复合过去时，那这 parler 呢用的是这个 avoir 作为助动词对应的 il 这个动词变位是il a 有个连读 parler 对谁说用这个介词对他的儿子说son fils。son fils 是他的儿子fils 这个名词呢是一个阳性的名词，我们要用阳性的这个主有形容词 son fils。他对他的儿子说什么呢？Va te coucher vite， 赶快去睡觉的意思。va 这个动词是类这个动词的动词变位，这里面用了命令式，对应的主语应该是 do。但在法语命令式里面，我们说第二组动词变位和这个类的动词变位，如果有这个 s 呢，就要把这个 s 省掉，所以这里面的 va 是 va。注意咯，这个类后面是用动词原形。这里面 de coucher 其实是一个代词是动词se coucher 就是睡觉的意思，那对应的你的话就是变成 de coucher。 va te coucher vite vite 表示赶快的意思，就是你赶快去睡觉 va te coucher vite。 Il a parlé à son fils va te coucher vite， 他跟他的儿子说赶快去睡觉吧。parler à quelqu'un 这里面有这个介词然后再加这个人那这里面呢就是间接宾语，那我们就可以用间接宾语人称代词来代替这个介词然后加这个人刚刚我们这句话 Il a parlé à son fils va te coucher vite， 我们可以用间接宾语人称代词来代替，他是对他的儿子说的son fils， 这里面是间接宾语那间接宾语人称代词就是 lui， 那这个 lui 呢我们在法语里面符合过去时呢要放这个助动词的前面，那就变成 Il lui a parlé va te coucher vite， 他跟他说赶快去睡觉吧。我已经做过2期视频是关于直接宾语和间接宾语人称代词前置的这个运用如果大家还没有看这2期视频的话，可以去找这2期视频来看Il lui a parlé va te coucher vite， 他对他说快去睡觉吧。接下来我们学习这个 parler 的第5种用法，其实是结合了前面2种用法 parler de quelque chose à quelqu'un， 跟某人谈论某事，或者是跟某人谈论某人 parler de quelqu'un à quelqu'un。 我们来举几个例子把它运用起来比如说我想要跟我的同事谈论这件事情 Je veux parler de cette affaire à mon collègue。Je veux 我想要这个 veux 呢是 vouloir 这个动词的动词变位
je veux vouloir 也是一个情态动词，后面用动词原形啊 parler。Je veux parler de cette affaire。同样 parler 后面用的这个介词加某事 cette affaire，cette affaire 表示这件事情。跟谁说呢？用这个介词引导哈，à mon collègue。collègue 表示同事的意思。这句话的意思就是我想跟我的同事谈论这件事情。Je veux parler de cette affaire à mon collègue。à mon collègue 这里面也是一个间接宾语，我们可以用间接宾语人称代词来代替。这句话呢就可以说 Je veux lui parler de cette affaire。那这里面的这个 lui 呢要放在这个相关动词的前面哈，这里面不是情态动词的前面哦。相关动词就是说，因为我要跟我的同事说嘛，说才是这个相关的动词，所以要放在这个说的前面，就变成 Je veux lui parler de cette affaire。 Je veux lui parler de cette affaire。Je veux lui parler de cette affaire。 我想要跟他谈论这件事情。再举一个例子，把这个 parler de quelqu'un à quelqu'un 把它运用起来。比如说，我跟我的妈妈谈论我的女儿 ，Je parle de ma fille à ma mère。Je parle 谈论就是用这个介词的哈 ，Je parle de 谈论谁啊 ？ma fille 谈论我的女儿。那跟谁谈论呢？我们用介词啊引导出来，跟我的母亲谈论 à ma mère。Je parle de ma fille à ma mère。 同样的 à ma mère 这里面也是一个间接宾语，我们就可以用间接宾语人称代词来代替。ma mère 是我的母亲嘛，是第三人称单数，那它的这个间接宾语人称代词就是 lui。 那这里面呢，同样的要把它放在这个相关动词的前面，那就变成 Je lui parle de ma fille。Je lui parle de ma fille。 我跟他谈论我的女儿 Je lui parle de ma fille。Je lui parle de ma fille。 再举最后一个例子，就是一直听到别人谈论某个人，但是没有见到他，终于有一天，我们见到他了，我们就可以跟他说，哎呀，我经常听到关于你的事情哦。我们中文还有另外一个词叫做久仰大名，对吧？那这句话怎么说法语呢？ On m'a beaucoup parlé de vous。On m'a beaucoup parlé de vous。 这里面呢用的是符合过去时avoir 作为助动词。那对我说呢，这个间接宾语呢是 me 要放到前面，而且放在助动词的前面。avoir 对应的 on 的这个动词变位呢是 那 me 遇到把省掉，就变成 on m'a beaucoup。beaucoup 是一个程度副词，我们要放在这个动词的过去分词的前面哦。On m'a beaucoup parlé de vous。 那加一个程度副词 beaucoup 是很多的意思。On m'a beaucoup parlé de vous， 这里面用的介词是 de vous， 人们或者是大家跟我谈论了很多关于您或者关于您的事情。On m'a beaucoup parlé de vous， 久仰您的大名了。当然也可以换成你就是人们跟我谈论了很多关于你的事情。On m'a beaucoup parlé de toi。On m'a beaucoup parlé de toi。 人们跟我谈论很多关于你或者关于你的事情哦。On m'a beaucoup parlé de toi， 久仰你的大名。接下来我们学习 parler 在口语当中最常用的第6种，也就是最后一种了。这个 parler 呢就用作俗语了，表示你说的倒好，您说的倒好的意思。tu parles 或者是 vous parlez， 用在表示轻蔑、轻视、挖苦或者是愤慨这样的一个情感表达哈。如果一个法国人对你说 Le français est une langue facile, n'est-ce pas？法语是一门非常容易的语言，难道不是吗？如果你用你来称呼对方，你就可以跟他说 tu parles。tu parles， 你倒说得好，你倒说得轻巧，你倒说得容易的意思。对于我们外国人来说，这是一门非常难的语言，对不对？ Le français est une langue facile, n'est-ce pas？ tu parles。 如果你用您来称呼对方的话，就是 vous parlez。vous parlez。 比如说Le français est une langue facile, n'est-ce pas? Vous parlez。 您倒说的轻巧您倒说的好。好，今天丽亮跟大家分享了关于 parler 这个动词在口语当中最常用的6种用法，就到这里了。当然呢，这个 parler 还有其他的用法今天我只是把这个 parler 在法语口语当中最常用的6种用法把它总结出来跟大家分享喜欢这个视频的话，记得点赞哦！你们的点赞、转发、留言、评论就是对我最大的支持。想要跟丽亮学习法语的话呢，可以扫描微信2维码，请注明学习法语，就可以加丽亮的微信了。但是请注意，不要随意扫描我的微信2维码，因为我的课程呢是收费的，所以非诚勿扰。感谢你们收看今天的视频，那我们下次再见啦！À la prochaine， salut。